Ныр фарастӕм аз Цхинвалы уагъд цӕуынц Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинады акт райсыны боны цытӕн ерыстӕ. Хайад сӕ исы ӕхсай теннисисттӕй фылдӕр. Уыдон сты Кӕсӕг-Балхъар, Дагъыстан, Цӕцӕн, Цӕгат Ирыстон-Алани, Стъараполы край, Ростовы област, Абхаз ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕй. Ерысты сӕйраг тӕрхонгӕнӕг Андрей Климов куыд зӕгъы, афтӕмӕй турниры хайадисджыты нымӕц азӕй-азмӕ кӕны фылдӕр. Достаточно много участников соревнований. Мужчин 48, маленьких девочек 11, 11 года рождения, 2011 года. Женщины. В общем, номинации такие, что растет количественный состав. Естественно, это и обстановка, и напряжение, и соперничество. Хотел отметить, что я увидел за долгие годы, приезжая сюда на эти соревнования, просто ярко бросается в глаза, это как начинали турнир и как сегодня. Столы, оборудование тенниса настольное стоит профессиональные. Девочки ваши маленькие и мальчики-спортсмены в форме экипировочной фирменной. То есть видно, что инвентарь и оборудование профессиональное хорошего уровня. Ерыстӕ байгом кӕныны церемонийы хайад райстой фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдар Хубежты Руслан ӕмӕ политикон парти Ныхасы сӕрдар Бесаты Зита. Я очень благодарна, что вы сегодня посетили нас, Южную Осетию. Мы очень хотим, чтобы вы приезжали к нам и по другим видам спорта, участвовали в этом. Ну, наверное, хочу пожелать вам удачи, интересной и азартной игры. Спасибо вам огромное. Всем участникам удачи! Дунейы адӕмты хсӕн хӕлардзинад кӕй тауынц, уый тыххӕй фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдар Хубежты Руслан бузныджы грамотатӕй схорзӕхджын кодта Абхаз, Стъараполы край, Цӕгат Ирыстон-Алани ӕмӕ Кӕсӕг-Балхъары стъолы теннисы федерациты сӕргълӕуджыты. Ерыстӕ уагъд цӕудзысты дыууӕ боны дӕргъы. Йӕ уӕлахиздзаутӕ фӕбӕрӕг уыдзысты райсом, уӕд уагъд цӕудзысты финалон хъӕзтытӕ дӕр.